Naangay iti katuging elementary school ti maysa nga outreach ken feeding program anang TED iti tulong kadagiti 20 ket maysa a learners ti grade 1 iti nasao nga eskwelaan. Iti aktibidad ket naisayang kat babaen ti panagkaykaysa dagiti personnel ti San Nicolas Municipal Police Station kadua dagiti grupo ay MMPEG Advocacy Group, Scout Riders ken Bantay Bayan. Kas pa nang celebrar tayo met iti National Women's Month ti buong bulan iti Marso, nayabantay met nga rod digiti naganak digiti learners tayo nga umay magkipag kaysa kanya tayo kadeti nga outreach and feeding program. Nangipaay tayo nga rod iti school kits, dental kit, vitamins, ken pamagbaga, ken pamalagip kadigiti ubbing tayo. Daytoy nga programa ket paset ti panang celebrar iti National Women's Month amang ipakita iti panakaipateg ti komunidad iti panang tarabay ken panang suporta kadagiti ubbing ken pamilya. Naawagan met dagiti naganak dagiti learners tapno makipagkinaysa iti daytoy nga outreach ken feeding program anang iparangay iti panakikadwa ken panakisuporta iti edukasyon ken salunat dagiti ubbing. Kas paset aktibidad na ited kadagiti learners dagiti school kits, dental kits, vitamins ken nagunudan dapay ti pamagbaga ken pamalagip may papanti kinapateg ti panang salimetmet ti bukod a salunat ken panagadal. Daytoy nga inisyatiba ket mangipakita iti kinapateg ti panagtitinulong ti komunidad tapno mapapigsa ti masakbayan dagiti ubbing babaen ti edukasyon ken ayat ti komunidad.